Таханлерчу дийнахь Запорожье олуш йолчу гӀалахь ду вай. 2022 год дора, 9 сентябрь ду вайн. ТӀаккха пятница де а ду. Запорожье юккъе хьалхана хӀара сурт ду, хӀокхеран корта Ӏедало барт а бина. Оха сурт тӀе диллина, оха сурт тӀе яздина, вайн дуьххьарлера Нохчийчохь хилла волу паччахь ЖовхӀар, Дала декъал войла, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цуьнан дешнаш ду оцу тӀе тоьхна. ХӀаллагахь яздина. Вайца болчу лараман аьлла, хӀокхеран корта Ӏедало хьалатоьхна ду, нийсса гӀала юккъе хьалатоьхна ду хӀара сурт. Иштта сий до-кх Дала шен дуьхьа аравала лелаш мел волчунна. Иштта массочу меттигехь а вовза а вовзуьйту, бусалба нехан махкашкахь а, керста нехан махкашкахь а башхалла а яц. Дала шен дуьхьа лелаш волу, шен динна а, шен халкъана а, шен махкана а дог леш волчу стеган сий иштта айдо-кх. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дала вай ца дезачеран чу лазайойла. Оха Запорожье гӀала юккъехь хьалатоьхна меттигехь Ичкери байракх бу. БШМ тоба ю хьахош. Борз ю хьал бохье хьала а яьлла лаьтташ. Меттиге тӀаьхьа вайн паччахь, Дала декъал войла, хилла волу дуьххьарлера Нохчийчуьра паччахь ЖовхӀар Дудаев. Цо аьлла дешнаш а ду. Иштта дӀадоьдуш хьал ду-кх.